Pnawn da! So ydych chi'n pnawn ma, iawn? Rai ohonoch chi wedi bod yn y siop sglodion yn Aberteifi gyda fi, a rai ohonoch chi wedi bod yn cynwyo, rafftio, beth ydych chi wedi bod yn gwneud? Kayacio. Yn lle ar y môr? Afon. Gwyllt. Right, afon wyllt, right, iawn. Fi nofio. Yn nofio, right, iawn, gweld, ia. Sut oedd y dŵr? Yn gynnes? Yn oer? Yn oer iawn, ia. Rewi? Dŵr yn rewi, right, iawn. Felly, dych chi, wel, mae'r gwres ymlaen nawr, oedd hi'n oer pan deithon ni mewn, ond mae'r gwres ymlaen nawr, mae tan coed yn fan'na, felly, so bydd hynny'n cynhesu ni ac yn y blaen. Na, tu ôl i ni fan hyn, mae'n rhywbeth dwi ddim yn licio. Mae siarad Saesneg yn upsetio y teddies ac yn y blaen, felly, right? Mae hyn yn upsetio fi, achos mae just yn win. Mae'n win. Dych chi ddim yn eisiau upsetio fi. Felly, beth dyn ni'n mynd i wneud? Dyn ni'n mynd i lenwi hwn nawr. So, beth ydych chi'n mynd i wneud ydy hyn? Heb trio. Dych chi'n mynd i just taflu allan geiriau sydd yn y stori. A dyn ni'n mynd i lenwi'r bwrdd gwyn yma. Dyn ni ddim yn licio. Ddim yn licio bwrdd gwyn. So dyn ni eisiau taflu unrhyw beth. Heb edrych. Ofnadwy. OK. Dyn ni eisiau llenwi y bwrdd yma gyda geiriau. Am adroddion. Right, taflu allan. Rhywbeth arall? Stormyr. Heno. Tafarn. Right, iawn. Teithio? Teithio, ie, teithio. Bola biwch. Bola biwch, da iawn. Bola biwch. Eisteddwch. Dieithriaid, da iawn. Dieithriaid, iawn. Digonol. Addas. O flaen y tan. Mae hedd yn eistedd o flaen y tan. Tu allan. Cwrw a rym. Wrth gwrs. Gwaed. Ie, gwaed. Cyllell. Gogleddwyr. A gogledd, ie. Gogleddwyr. A gogledd. Caernarfon. Cymrwch. Caernarfon. Cymrwch. Rhedeg. Chwipio. Bell yn bell. Atoch. Asan? So I can't remember what sentence it was at the end of. It's the end of a sentence. Beth oedd o? Gymrach. The only drink. Addas, dyma ni addas. Addas, dyma ni, felly. Cymrwch, ia, cymrwch gyda ni. Busnes. Be? Mr Tafarnwr, da iawn. Ie, penleg? No. Nosol? Siap penleg. Penglog, da iawn. Ardderchog. Llaw. Ie, a llaw. Ie, ac llaw a siap. Ie, dyna ni. Dych chi'n cofio, oedd beth sy'n siap llaw? Ynys siap llaw, ie. A'r mynydd. Siap penglog, ie. A beth sydd yn y mynydd? Beth sydd yn y trysor, ie. Dros y pont. Dros y bont. Pa fath o bont ydy hi? Bont, ddim Pont Garreg. Bont Raffau. So felly, Pont Raffau, ie. OK. Right. Mae'r trysor tu fewn i'r
Underground. Casgen. Bron y bod, Ar y mynydd. yn y mynydd, ddim ar y mynydd, ond yn y mynydd mae ogof, diolch yn fawr iawn. Ogof. Ogof. Ac mae, mae'r trysor wedi Dwy, no. Wedi blino? palu, palu ydy tydig, da iawn, ac tyberi ydy, dechrau gyda cy. Clafu. Clafu, da iawn, reit. Clafu. So felly, mae'r cysor wedi clafu, maen nhw wedi palu. Right? Yn yr ogof, mewn, ddim mewn bag plastig, ond mewn... Dechrau gyda cy, ddim casgen, mae o'r un gair y boot car. I know that. Cist. Cist, chest, cist. Right, okay, geiriau eraill. Boddi. Boddi. Draw. Draw. Rewi. Llynces. Morgi coch. Morgi coch. Darno. Darna oed. Ie, na, chwedeg, so right, iawn. Clogwyn. Ie, oedd ni wedi neidio ddoe oddi ar y clogwyni i mewn i'r môr. Ac oedd o wedi glychu y dyn camera. Felly, reit, neidio i mewn i'r môr oddi ar y clogwyni. Iawn, oce, beth arall? Gormod o wyn yma. Môr leidr. Môr leidr. Tywydd. Ido. Ido. Wynebai. Wynebai. Wynebai, da iawn, wynebai. Mae yna H yn y testyn achos wynebai ydi o, ond os ydy their faces i chwynebai, so dyna lle mae'r H yn dod i fawr. Gwyllt. Gwyllt. Bola bewch. Bola bewch, mae gyda ni, dwi'n meddwl, rhaid, dyna bola bewch, ia. Ond, dagrau, da iawn, dagrau. Dagrau. Mae dagrau yn redeg. Bochau. Bochau. Redeg. Mae dagrau yn redeg i lawr i bochau. Lawr. Ie, lawr, oce, lawr, Ie. Daneth. Danedd. A mae Dafydd un Unda. dant. In bis. Un bis. Un goes. Un goes. Right, iawn. Yn llogau. Ie, ceidiog. In lligad. Un llygeidiog. Un llygeidiog. Da iawn, ceidiog, un llygeidiog. Parrot. Parrot! Yeah, okay. Right, da iawn. Iesgern. Iesgern. Iesgyrn. A Iesgyrn pwy? Dafydd. Iesgyrn, Dafydd. Anghofio. Anghofio. Anghofio parrot, that's why. Right? Grandewch. Gwrandewch. Gwrandewch. Right, gwrandewch, ie. Coeden. A hefyd, beth ydy mwy nag un? Coed. Ac mae'r gwynt yn ido trwy canghennau'r coed. Da iawn. Right, canghennau. Canghennau. Iawn. Dych chi'n gwybod beth oedd... O, na, chi'n gwybod out of the way branches o'n i'n sôn am? Beth oedd out of the way branches? Beth oedd... Diarffordd. Diarffordd, diolch yn fawr. Diarffordd. Ie, diarffordd. Iawn. Mae dal rhywfaint o le gwyn fan hyn, dydw i eisiau llenwi hwn, right? Right. Di. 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 Da iawn. Gwylt. Ie. No, di gwallt. Gwallt. Gwallt di ardderchog. Right. Clistig... Ddim clistiau, No, ond... no, no.
Llygaid? Llygaid di carreg. Ie, da iawn. Llygaid di fel glo carreg. Da iawn. Glo carreg. Anthracite ydi glo carreg. Right. Felly llygaid di fel glo carreg yn. Beth maen nhw'n neud? Pen. A beth mae'r llygaid di fel glo carreg yn gwneud yn y pen? Maen nhw'n Disgleirio. disgleirio, diolch yn fawr iawn. Maen nhw'n disgleirio. Felly, disgleirio, mae llygaid di fel glo carreg yn disgleirio yn ei ffen. Ond, sorry. Calon! Emyr yn mynd fel un. Calon. So calon. Calon fi, ond mae chalon hi, ddim jyst yn ddi, mae e'n... Na, ddim di, ond... Step up o di. Diach. Blacker. Right? Mae gen i hi wallt di, llygaid, gwallt di fel y... Fran. Fel y fran, da iawn, y fran, the crow. Felly, gwallt di fel y fran, llygaid di fel talpau o lo carreg yn disgleirio yn ei ffen, ond mae ei chalon yn fiach na... Ydych chi'n cofio'r gair am? Dim twll, ond ydy'n teip o air, ond mae o'n dechrau gyda p. Dim pwll. Mae'n dechrau gyda p. Dim pysgod. Dim pysgod, na, reit, ond iawn, ond... P. Dwi'n dod nôl at hynny. Mae o'n dechrau efo p, a newn ni ddod nôl at hynny mewn munud. Gawn ni ddod nôl at hynny. Geiriau eraill. Hen. Drwg. Llenni, da iawn. A trésor? Trysor, ie, ydy trysor i lawr yma? Ie, trysor, da iawn. Trysor. Oh, sorry, oce, iawn. Llydan. Bad achub. Llawen, da iawn. Beth sydd yn llawen? Llongwr llawen. Okay? Llongwr llawen, iawn. Mordeithio. Mordaith. Iawn? Hir. Lle mae'r fordaith hir yn mynd? I... China. China bell. Llundain. Ymdrech. Ddrwg? Abereiron, wrth gwrs, Eglwys, da iawn. Eglwys. The tip of... Tŵr eglwys. Beth, right. Nawr ten, tŵr eglwys Abereiron a tŵr eglwys Aberteifi. Uchel ydy, uchel, ond uwch... Sorry, dwi'n deud o'r hwn. Yn uwch, right, yn uwch. Beth sydd yn uwch? Beth oedd yn uwch? Tonau. Y tonau yn uwch na thŵr eglwys Aberteifi neu eglwys Abereiron. Iawn? Okay, right, iawn. Okay, unrhyw beth arall? Dal patches gwyn. Be? Meddefi, da iawn. Ie, meddefi, medden nhw, da iawn. Ni fynd am hynny. Ie. Iawn. Mae'n bosib dweud meddew. Na, just yn y cadw fe fel na. Cwch. Llong. Ymdrech. Morwr. Llynces. Llyncesu, da iawn.
llynges i. Mas. Nothon. Noson. Cracio? No. Hmm? Cracio? Cracio, ie. A mast. A mast. Ie, wedi torri, crac. Ie, ond torri, ond ie, ni ddeu crac. Crac, iawn. Hanner. Hanner. Da iawn. Hanes. Hanes. Dwi'n. Dachi. Dych ag yn y blaen, reit, ie? Ie? Captain Enlli Gwen Llian o Bwllheli. Ie, Captain Enlli Gwen Llian, right, o Bwllheli. Môr leidr. Môr leidr neis, na. Môr leidr. Mwy na drwg. Môr leidr. Fel ni a pari yn tynnu fi mewn y dŵr. Môr leidr. Beth y gair? Môr leidr mwyaf Milain. Vicious. Môr leidr, mae'n y teitl. Right, Trysor y Captain Enlli Gwen Llian o Bwllheli. Môr leidr mwyaf Milain. A cefnfor. Oedd. Right, okay. Mae'n lle ar gyfer un peth bach yma. A un o fyna. Be? Cefnfor tawel, okay. Da iawn. Cefnfor tawel. Iawn. Ac fan hyn. Mynd. Mynd. Iawn? Traeth. Traeth. Ie? Dod. Daf. Ie? Daf. Daf. Da iawn. Daf. Deng mlynedd. Deng mlynedd. Okay, deng. Yn union. Deng mlynedd. Union. Unig. Yn unig. Yn unig. O, mae hynny'n eitha da, yn tynnu. Mae yna un lle bach fan'na. Ni'n neud, mae yna un lle bach yn fan'na? Wrth gwrs. Mae gyda wrth gwrs. Right, ia. Croeso. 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 Ac un arall? No, ta ffan yn sy'n. Ac. Ac. Okay. Un arall. Dim gair bach, gair mawr. Gair olaf. Gair mawr. Potel. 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 Yeah. Potel. O, reit, potel. Iawn, okay, potel. Okay, reit, da iawn. Ar ddechrau fel ydych chi'n gallu gweld. Dych chi wedi cael rhaina i gyd i fyny ar y bwrdd gwyd? Be di hwnna? Ei chalon. Pimp llythyren. Pimp. Right, mae hi... Pimp arall. Na, pimp i gyd. 3 arall. Ia. Na, oce. Taflwch y llythrennau allan. Taflwch llythrennau allan. Ddim I. Ddim I. Ar. Ddim ar. Ddim G. W, oes. Pydew. Da iawn! Pydew. Pydew. Gwych, da iawn. Fferm rhwng prestatyn a dysgu o enw Pydew. O, reit, ie, pydew, ie. Pydew, pit, felly. Gwych! Da iawn, felly, dyn ni wedi llenwi hwnna, da iawn. Clap mawr i chi, da iawn, gwych, bendigedig, da iawn. Right, okay. Nawr, beth ydym mynd i wneud nawr? Cliriwch y decia. Cliriwch y decia. Achos beth ydym mynd i wneud nawr ydy... Dyn ni'n mynd i chwarae gêm o'r enw Harry Hapus. Chwarae gêm o'r enw Harry Hapus. Ac
Fel hyn mae'r gêm yn gweithio. Nawr ten, mae 5 set o, so fydd par, gewch chi ddod fan hyn wedi... gewch chi'ch dau fynd at y bwrdd yna, okay? Wedyn par. So par, gewch chi'ch dau fynd draw fan'na, gyda'ch cadeiriau, par. Okay? Nawr, be ydych chi'n neud? Ydych chi'n cael y geiriau yma, a be ydych chi'n neud? Ydych chi'n rhoi y Gymraeg i fyny i ddechrau. Okay? So felly, dwi'n mynd i ddangos, os ydych chi eisiau codi ar eich traed, jyst i edrych, pawb ar eich traed, fel bod chi'n dewch o gwmpas fan hyn, bod chi'n gallu gweld, dych chi'n okay fan hyn, right? Nawr ten. Mae'n bwysig iawn gyda hyn, eich bod chi yn rhoi un iaith i fyny. Dych chi'n gallu neud gyda Cymraeg i fyny, neu Saesneg i fyny. Byswn ni'n dechrau, tro cyntaf, gyda'r Gymraeg i fyny. Okay? A dyma beth i'n neud. Mae'r rhain i gyd yn... Rhaid so, chi'n cymysgu nhw? Right, OK. Nawr te, fel ydych chi'n gwybod, mae Cymraeg i gyd fan hyn. Nawr, ydych chi'n dechrau gyda'r wyneb hapus. Dechrau gyda'r wyneb hapus. Trowch y wyneb hapus drosodd, a mae'n dweud keep. Nawr, pyn yr rhain ydi keep. Cadwch. Trowch cadwch drosodd. Don't. Peidiwch. Trowch yn y drosodd. Look. OK. Dau fyna. Right, trowch y drosodd. Row. Rwyfwch. Lle mae rwyfwch? Dyna ni. OK, iawn. Dych chi'n neud cylch gyda llaw. Rwyfwch. Trowch y rwyfwch drosodd. Must. Rhaid i. Trowch y drosodd. Start. Dechreuwch. Trowch y drosodd. Agorwch. OK. Close. Ceiwch. Trowch y drosodd. Listen. Sit. Take. Cymerwch. Right, OK. So, os mae cymerwch, beth sydd ochr arall ni? Beth sydd ar y ochr arall? Dewch. A dyna fo, os mae'n gyd yn gwneud un cylch, felly, right, OK? Right, OK. So, nawr te, gewch chi'n neud hynny yn gyflym, neud Cymraeg wedyn Saesneg, OK? Par, na roi, right, OK? A wedyn newn ni neud yr un peth eto, OK? So, whoops, mae hwnna'n dod dyma chi. Da iawn. Must. Not a clue. Rhaid i. The singular of peidiwch is paid. So look, drychwch. So drychwch. Start. Row. Row your boat. Dechreuwch. Dechreuwch. Start. Yeah, from the raft building. Open. Agor. Agorwch. Would be... I've messed up somewhere, but I don't understand where. Agorwch. Dim problem. Okay, yeah. Good day out now. Achos nawr, dyn ni'n mynd i wneud mwy ohonyn nhw. Felly, na i jyst roi'r rhain yn yr amlen. Nôl. Ni... Okay, roswch chi fan'na, achos dwi'n mynd i... Mwy i chi. Mwy paper. Iawn. Nawr, yr un peth eto, gyda geiriau gwahanol tro yma, ddim gwrchmynion. Okay? Mae'n dwy set yma, set las a set... Wel, dych chi'n mynd i gael y ddau o dweud y gwir. So, dych chi'n mynd i dwi'n mynd i roi glas a ffink. Glas a ffink. Sylwch ar y treigr llais. Nice aspect mutation. Glas a ffink. Glas a ffink. Glas a ffink. Dych chi'n dewis un glas, dechrau gyda un, roi nhw i lawr, a'r peth pwysig ydy bod chi'n rhoi nhw, dych chi'n gallu gwneud nhw gyda Saesneg yn wynebu fyny neu Cymraeg, dys ym ots pyn, ond bod yr un iaith yn wynebu i fyny. Mae rhaid i un iaith, a'r cerdyn cyntaf dych chi'n troi drosodd ydy'r un gyda'r wyneb hapus. Iawn? So, dywyswch pink neu glas?
I ddechrau. Dych chi'n neud... Pink i ddechrau? Iawn, okay. So, rowch nhw i gyd allan, just fel ych chi wedi wneud. Gyda naill ai Cymraeg neu Saesneg yn edrych i fyny, iawn? Dygrau yw... Pwy y flaen? So beth ydych chi'n neud ydy symud pethau a dweud rhywbeth fawr. Ddim hwnna, ddim hwnna, ddim hwnna, ddim hwnna. Dim hwnna. Dim hwnna. Na diarrhea. Dim Dro, no. Dim hwnna. Draw, na, dim hwnna. Strangers. Dim hwnna. Ti'n siwr? A o flaen yw'r... Ymlaen... Ffrant. Oce, ti'n gwybod. Gynghennau. Gwaed. Take that off. Gyfeillion. Diaffwr. That would be Iaith. Diaffwr. I know the words, but... Okay, well, os ydych chi'n ffeindio hi'n anodd, right, ydych chi'n gallu dweud i mewn, knife, beth i knife? Beth i knife? Gallu. O, right, okay, iawn, okay. Knife yn i cyllell. Beth am i mewn? Beth am i mewn? I mewn? I mewn, yn Gymraeg, ie. I mewn. I mewn. So Saesneg, i mewn? Fan hyn. Into, okay, so, now ten. Iawn? So, into ydi i mewn. So, beth ydi wrth gwrs? Of course. Okay, of course. You get Okay. of course. Of course. Right. Iddo fe? I lawr? I lawr. I lawr. I lawr. I lawr. You know when you say it. Fan hyn. Daw. Diar ffordd. Out of the way. Dim did. Dieithriaid. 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 Ond hefyd. Dieithriaid. Dieithriaid yn y nos. Gyfeillion. Dagrau, tears. All right. Dros rydydd collasant ei gwaed. Canghennau. Branches. Cyllell. Cyllell. Nawr, Cutlass. beth ydi Cariad? Achebi. Achebi. Gair newydd. Dewi. Chwipio. Open. Ido. Cofio, ie. Yeah, gofio. Yes, we did it. The 2 4 years are not too bad. Ydych chi'n barod i roi nhw heibio rwan? Pawb gwych, da iawn. Clipiwch nhw at ei gilydd. Da iawn. Right, now ten. Mae Mostyn yma. Mae Mostyn yn ffrindiau hefo, licio bod yn ffrindiau efo pawb. Ond mae yna un peth dydy Mostyn ddim yn licio, wrth gwrs, dydy ddim yn licio clywed Saesneg. Felly, peidiwch wrth siarad Saesneg efo Mostyn. Mae Mostyn, ond mae o'n licio bod yn ffrindiau, ond mae o chydig bach yn swyl am siarad efo chi. Ond mi'n eitho siarad efo fi, ond mae'n licio ateb cwestiynau. So, nawr, gewch chi ofyn cwestiynau i Mostyn, a wneith Mostyn dweud yr ateb wrtho fi, a na i dweud yr ateb nôl, okay? So, felly, nawr, gen i gael, gofynnwch cwestiynau i Mostyn, mae eisiau cael eich cwestiynau chi, yn dweud, diolch. O lle ydych chi'n dod yn reiddiol, Mostyn? Na i siarad yn llais bostig. Dwi'n dod o Fochtre yn ymyl Bai Colwyn. Faint ydy dy oed di? Dwi'n 25 oed. Beth yw dy hoff fwyd di? Sglodion. Beth ydych chi wedi wneud heddiw? Dwi wedi bod allan ar y beiciau quad. Pam oedd flas ti?
Sorry, Master. Reit. Does neb yn cael bwyta mostyn. Pwy ydi dy ffrindiau gorau Mostyn? Mae llawer o ffrindiau gyda fi. Mae Thomas y Teddy, Elgan yr Elephant, a pe sydd yna, mae Mr Urdd, Gwenda Gwywer, sorry Gwenda, felly ond dyna un o'r Gwywer, Gwenda Gwywer, llawer o ffrindiau, Beth ydych chi'n hoffi wneud yn eich amser sbar? Mae'n dweud, dwi'n licio nofio, dwi'n licio canwio, dwi'n licio neidio oddi ar glogwyni I mewn i'r môr, a dwi'n licio coginio. Gallu di dweud I mi 6 rhif lotto sgwylwch yna? Yn anffodus, na, felly, ddim yn gwybod hynny, ie. Dwi'n ffrindiau mawr, meddwl fo, gyda blodwen y fywch. Ie. Wyt ti'n gallu canu Mostyn? Byddwch yn barod yn joc. Dwi'n gallu canu yn wych. Iawn? Gyda llaw. Dych chi'n gwybod lle mae Mostyn? Yn Saesneg, mae moch yn dweud oink oink, yeah? Ond ddim yn Gymraeg. Dych chi'n gwybod beth mae moch yn dweud yn Gymraeg? Soch. So, os ydych chi eisiau gofyn I Mostyn lle mae o'n mynd ar y wyliau? Soch. Lle? Os ydych chi... Gofynwch chi Mostyn, lle wyt ti'n mynd ar y wyliau, Mostyn? Lle wyt ti'n mynd ar y Wyliau Mostyn? Abersoch. Sorry, iawn. Iawn, oce. Right, cwestiwn all? Ie. Ydyn hoffi chwarae yn y... Ydyn hoffi chwarae yn y... dŵr, brwnd dŵr. Ie. Ydw, ond dwi'n licio cael cawod wedyn. Ie. Beth ydych chi'n gallu dweud wrthyn ni am Iwan? Mae Iwan yn ffrind I fi, mae'n dweud, achos mae o'n llyseiwr. Iawn. Cwestiwn arall? Ie. Beth ges ti swper neithio? Sglodion. Oes gen ti hwch bach, Mostyn? Mae hynny'n gwestiwn personol iawn. Pwy ydi yn dy deulu? Wel, mae'n dweud, mae ganddo fo mam, dad, 10 brawd ac 15 chwaer. Just teulu bach. Ie. Wyt ti wedi ymweld lladd ti erioed? Iesgyr yn Dafydd! Naddo! Wyt ti'n nabod Peppa Pink? Ydy hi'n siarad Cymraeg? Ie. Aspaniaeth? Oes, ie. Mae'n dweud, wel, dwi ddim yn nabod hi, ond mae hi yn cysylltu hefo fi ar Facebook trwy'r amser. Isio bod yn ffrind, ond na, ie. Pam ydych chi ddim yn licio Saesneg, Mostyn? Dwi ddim yn gwybod, ond mae'n upsetio fi. Clywed Saesneg, felly, ie. Be ydych chi'n gwybod o... Be ydych chi'n eich barn o pentref Mostyn yn Gogledd Cymru? Mostyn.
enw bendigedig ar bentre, ie, iawn. Reit, un cwestiwn arall I Mostyn. Wyt ti wedi bod yn Neiland Zawydd? No, Zeeland Newydd. Zeeland Newydd. Nac dw, achos dwi ddim yn wel, dydy moch ddim yn licio hedfan. Iawn? Reit, wel, hwyl fawr Mostyn. Reit, ia, da iawn. Reit. Right, nawr te, right, beth dyn ni'n mynd I wneud nawr, dyn ni'n mynd yn ôl I... Tro yma, os newch chi'ch dau fynd i'r bwrdd yna? Chi'ch dau fynd i'r bwrdd yna, ia? Gewch chi'ch dau symud draw, ia? Okay? A dyma chi, gewch chi fod fyna. Faint? Cymraeg I ddechrau, cyfieithu Saesneg. A pan ydych chi'n hapus, ffordd arall, Saesneg Cymraeg. Ac bydd Cymraeg I ddechrau yn o'r am yn ail. Am yn ail. Yes, good. Mae'n da gwrau yn y rhedeg. So, ydych chi just fel just mynd, okay, hwnna, just about, right, iawn. Yeah, quick way there. So, Gwynton Idod. Yeah. Go. Yeah, just about cael nhw mewn trefn, beth ydych chi yn neud, ydy just cymysgu nhw ac yn dweud, okay, na I fynd am hwnna, a wedyn hwnna, okay. So, am yn ail, alternative, felly am yn ail, felly, right? Cyfieithu Cymraeg I Saesneg, iawn? Okay. Idw. Dyn ni ddim yn gwybod pam oedd pobl o Gogledd wedi dod I lawr. I don't know why people of the north have come down. Yeah. Weipio. Hadal In Hardal, take the H off Hardal when you get to this. Claire yn llawn. And maybe this one, please. Tony then, I didn't. I didn't, and convey it. I didn't refer to you, of course. That's the end of the previous one. I wasn't referring to you. I wasn't. Yeah, Tony then. I wasn't referring to you. Do you know? Fan hyn ddifredi. This one My here. recollection, my memory. Outer. Yes. So we read it. Yeah. A night, a strong night, another strong night. Read Flipio I Saesneg. Nee. Read it first. And we flip it and see if it makes sense. Bilch. Like byw, dwi'n byw. Dwi'n bywch. Don't spit, yo. Mae wind in this In this place. Van is a place. It reminds me. Yeah. O noson stormy south. Another stormy night. Iawn, okay. Cos beth dyn ni'n mynd I wneud nawr ydy, gyda'n gilydd, dwi'n mynd I gymryd brawddeg yn Saesneg, a dyn ni gyda'n gilydd yn mynd I ddweud y Gymraeg ac adeiladu fe fyny, cyn bod chi'n neud yn eich grwpiau. The place was full of strangers. The place was full of strangers. Lle, full? Llawn o dieithriaid, right? That night. A noson honno, as it happens. Digwydd bod, right, okay. People from the north. As it happens. Digwydd bod neu fel mae'n digwydd. Dych chi'n gallu defnyddio fel mae'n digwydd neu digwydd bod a swapio nhw. Okay? From Caernarfon. Without sufficient reason, that is.
Heb reswm digonol. That is, hynny yw. I wasn't referring to you, of course. I was not. Do'n i ddim yn cyfeirio atoch chi, of course. Of course. Do you know? Ti'n gwybod, neu wyddoch chi. Ti'n gwybod, mae hwnna'n iawn hefyd, ond chi'n gwybod, wyddoch chi, okay? Just mae'n ddwy ffordd o ddeud o. Chi'n gwybod yn hollol iawn, wyddoch chi hefyd, okay? It reminds me. Mae'n fy atgoffa i. So atgoffa ydi remind, okay? Os ydych chi'n cael testyn atgoffa, is a reminder text. Felly, right, okay? Neges testyn. Of another stormy evening. Mae'n fy atgoffa i o noson stormus arall. Here in the pub. Ddim dyma, ond yma. Nawr te, beth yw gwahaniaeth rhwng mewn ac yn? Mewn is in A. In A, but we're talking about this specific pub. So, yn dafarn, this pub, right? So, mewn tafarn in a pub, could be any pub. And yn dafarn in this pub, okay? 10 years ago exactly. 10 mlynedd yn union yn ôl to tonight. I heno. Da iawn, ddechrau. Okay, tears are running down the cheeks. Da grau yn rhedeg I lawr bochau. Everyone foolish enough. Pawb sydd yn ddigon ffôl to be out. I fod allan neu mas on a night like tonight. Ar noson fel heno. Gwych, da iawn. I didn't know why. Do'n I ddim yn gwybod. Why? Pam. People from, so now the weithiau in Cymraeg, the verb comes much in a different place. So people from the north had come down. So do'n I ddim yn gwybod pam. People from the north had, no, it's had come. Oedd, people from the north, pobl o'r gogledd, wedi. So the oedd and the wedi, oedd pobl o'r gogledd, wedi, come down. Dod I lawr to out to the wee little area. Un hardal fach ddi ar ffordd, off the road, di ar ffordd ni. It was no business of mine. Doedd hi ddim yn busnes I fi. Okay, a dechrau, gwych. Goodness gracious. Yes, David. Listen. Gwrandewch neu grandwch, okay, to that awful weather. So, yn Gymraeg, gwrando ar. So, gwrandewch ar that awful weather. Tywydd ofnadwy yna. It's a wild, stormy night tonight. Mae hi'n noson wyllt stormus heno. It's as dark as a cow's belly. Mor dywyll a bola biwch. I remember the night. As if it were yesterday. Fel sa hi'n ddoe. Neu yn y gogledd, fel tasa hi'n ddoe. Okay? Fel tasa hi'n ddoe, fel sa hi'n ddoe. I was standing. So I was? Roni, yeah. Standing and sefyll behind the bar. Over there. Yn fanna, o draw fanna. When the door opened. Pan agorodd y drws. And this old sailor came in.
And the cymyn comes as a daith yr hen forwr ma I mewn. Okay? The wind is howling. Mae'r gwynt yn ido. Ido, mae'r gwynt yn ido. Ooh. Through the branches of the trees. Trwy'r gainau coed. And piercing like a knife. Treiddio fel cyllell. Ac yn treiddio fel cyllell. Right. Through every unfortunate traveller. Trwy bob teithiwr out there. Mas na, or mas fanna, yeah, okay. The rain is whipping their faces. Mae'r glaw yn chwipio Whenever and the cold freezing their blood. A'r oer fel yn rewi ei gwaed. Ardech, okay. So da iawn. So nawr, gwnewch o yn eich parau. Okay? So dyn ni wedi gwneud y gyda'n gilydd rwan. So felly, yn gyflym iawn, Zoom, Speedy Gonzalez nawr. Felly, gwnewch hyn yn eich parau nawr. Okay, right, bant chi. Ti all about. Digonol. We'll do the same count first. Read it first and then after. Iaith. Roedd lle llawn o ieithriaid. You got it? You read it? Yes. Strangers. Roedd Len. llawn o Evolve to be out. She added that for me. I said board, but it's evolve. Ar noson fel heno. Roedd y lle yn llawn dieithriaid. Noson. Noson honno. Bod digwydd. Gogledd. Mae'n digwydd. Mae'n fel digwydd, ie. O Gaernarfon. I think so. Treiddio fel cyfleth. Llereg llawr Maes dygra yn redeg I law bocha. lawr bochan. Bochai. Bochai or bocha? You could. AU at the end. Bochai. What's after? Of everyone foolish enough. Now this is 2 I need to ask that I cannot remember that. Right, nawr te, mae'n frawddeg. Brawddeg. As opposed to llinell. Brawddeg. Be di brawddeg? Sentence. Mae brawddeg I fyny fyna. Right? Mae'r frawddeg yn dod o dudalen 2. Nawr te, ond dwi wedi'n nghofio roi'r geiriau mewn. So bydd rhaid I chi helpu fi trwy weiddi allan y geiriau. So beth yw'r geiriau sy'n ffitio fan hyn? Dwch un gair ar y tro. Guess a word. Ia, o tudalen 2. Noson. Noson fel henos. Na. Heno. Heno. Na. Wynebai. Na. Atgoffa. Gwybod. Chwipio. Na. Gwybod? Do'n I ddim yn gwybod. Na. Dieithriaid. Gair da. Ond dwi ddim yn hon. Na. Ia. Gwaed. Gwaed. Na.
Canghennau. Canghennau! Na. Ydy, mae'n ddweud. Ni ganghennau'r coed. Trwy ganghennau'r coed. Gwynt. Right, gwynt. Mae'r gwynt yn... Stormus. Right, mae'r gwynt yn ido trwy ganghennau'r coed. Stormus. Na, dim stormus. Glaw? Dim fel... O, ydy, mae o. Ydy, ydy. Fel cyllell. Na dim dagrau. Na dim dagrau. Treiddio. We know that. Treiddio. Ac. Yn. Treiddio fel cyllell. Trwy. Galon. Na ddim calon. Trwy. Bob. Teithiwr. Bob teithiwr. Anffodus. Honna. Mas. Fanna. Fanna. Mas. Fanna. Da iawn. Da iawn. Okay. Ceiwch eich llyged. Pawb. A dim edrych o gwbl. Ia, dim edrych o gwbl. Dim nes bod fi'n dweud chi. Iawn. Ai, dwi'n mynd i gael pan dwi'n dweud. Who's touching me? Right, gewch chi agor llyged rwan, nawr. Rwan os ydych chi'n god, nawr. Os ydych chi'n... ti'n gallu gweld fyna? Ie, oce. Na, mae'n anodd gyda siap y dosbarth. Ydych chi'n gallu symud lan tipyn bach? Fel bod y dwynwen yn gallu gweld y bwrdd gwyn yn well. Na te. Iawn. Right. Geiriau. Wyddwch chi? Da iawn. Ie? Dwi'n cofio. Ddim dwi'n cofio. Atgoffa. I. Main. Atgoffa i. Mi allech chi gael fel os ydych chi eisiau bod yn pedantic. Dych chi'n pedantic gobeithio na. Mae'n fod atgoffa i. O noson. Stormus. Fel hwnnw. Armus. Arall. Stafell a... Is that this bit? Stafell tu ôl y bar? Na. Fel heno. Na. Mae heno. Ddeng mlynedd. Ddeng mlynedd yn union. Ddim ar ôl, ond yn ôl. Ac ar ôl ydi after, after tea, ar ôl te, ond yn ôl backwards. I heno. So, wyddwch chi, mae'n fed goffa fi yn noson stormus arall. Beth ydi here? Yman y dafarn. A dyna ni. Da felly, rhaid iawn. So, wyddwch chi, mae'n fed goffa fi o noson stormus arall. Yman y dafarn, ddeng mlynedd yn union yn ôl I heno. Ceiwch eich llygad eto, pawb. Ceiwch eich llygaid, dim edrych. Okay?
Cyd i chi o gyda'r llygad, yn y frawddeg ydych chi newid wneud yn dweud wyddwch chi, okay? Gyrwch chi'r llygad, mae yna a wyddwch chi. Mewn Cymraeg posh, mae pob cwestiwn yn dechrau efo a. A, oes, heddwch, yn yr Eisteddfod ac yn y blaen. A, mae pob cwestiwn yn Gymraeg, mewn Cymraeg llenyddol, literally posh Welsh, yn dechrau gyda a. Felly, a wyddwch chi. Ydy do you know. Ond pan ydych chi'n siarad, wyddwch chi. Okay, felly, a wyddwch chi fod yn Sir Fôn. There is in Anglesey. Rhyw bentre bach. Sy'n fawr ei sôn, very famous. Sy'n fawr ei sôn, very famous. Ac os ewch yno, if you go there, cewch weld. You can see. Yr enw hwn, sef Llanfair Bwllgwyngyll, Gwgerach Chwydrobo, Llandysylio, goch. Okay, right. O'r top. A wyddwch chi fod yn Sir Fôn. Rhyw bentre bach sy'n fawr ei sôn. Gyda'n gilydd. Ac os ewch yno, cewch weld yr enw hwn, sef Llanfair Bwllgwyngyll, Gwgerach Chwydrobo, Llandysylio, go. Dwi'n meddwl sy'n helpu chi, os ydych chi'n symud ar hynny, felly ydych chi'n mynd, Llanfair, so pawb i fynd, right? Pawb i ddal breichiau, okay? Ac i fynd fan hyn, fel, Llanfair Bwllgwyngyll, Gwgerach Chwydrobo, Llandysylio, go. Okay, da iawn. Okay, o top. A wyddwch chi fod yn Sir Fôn. Rhyw bentre bach. Rhythms gwahanol, a mae o unfon yn y canol yn cael ei stretcho. So newn ni fynd, un, dau. So, un, dau. A wyddwch chi fod yn Sir Fôn. Rhyw bentre bach sy'n fawr ei sôn. Ac os ewch yno, cewch weld yr enw hwn, sef Llanfair Bwllgwyngyll, Gwgerach Chwydrobo, Llandysylio, go! Ardderchog, da iawn, okay. Yeah, right, is my train yma? Oh, yeah. Pan mae'r tren yn mynd heibio, mae gyrwr y tren yn dweud, mae'r tren yn tynnu i mewn I orsaf Llanfair Bwllgwyngyll, Gwgerach Chwydrobo, Llandysylio, a wedi mynd heibio. Mae'r enw mor hir. Yeah. Okay, right, nawr felly. Right, okay. Unwaith eto cyn I ni fynd, achos mae hi bron yn bod yn amser I ni stopio, felly Llanfair Bwllgwyngyll, Gwgerach Chwydrobo, Llandysylio, go. So, Llanfair Bwllgwyngyll. So, ac yn yr gwyn, Gwgerach Chwydrobo, Llandysylio, go. So, unwaith eto. Tro yma, ni eisiau gweld as. Wyddwch chi fod yn Sir Fôn. Rhyw bentre bach sy'n fawr ei sôn. Oce, breichiau. Ac os ewch yno, cewch weld yr enw hwn, sef Llanfair Bwllgwyngyll, Gwgerach Chwydrobo, Llandysylio, go! Da iawn, ardderchog, da iawn, okay. A dyna ni,
That's all, folks. Dyna ni, wedi gorffen nawr. 2 awr wedi ni heibio. Right, welai chi bore fori. Ond mae gyda ni wers down, ydoedd? Felly, right. Diolch yn fawr iawn. Hwyl fawr. Diolch yn fawr.